Ameneyu ndani? Inu ndani? Inu ndani? Ameneyu ndi Yesu. Ameneyu ndani? Ndani? Inu ndani? Ameneyu ndi Yesu, mfumu ya Yuda. Ameneyu nda nda ndani? Ameneyu ndi Yesu. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 7 February 2024. Mwana Mulungu, loleni kuti lero tiombe mkota, timalizitse, tikwangule phunziro lozuna yodalisa, kufukula Abrahamu ndi mbumba yake. Believer, ndili nakwene kutsimikizika mtima kuti mu topic imeneyi tadalitsika, tanenepa, sitili chimodzimodzi. Yesu wa ku Nazareti watinenepetsa. Ameneyu ndani? Amene atilangiza mu topic imeneyi nda Yesu. Amene atiphunzitsa nthawi yatali chonchi nda Yesu. Amene atidalitsa nthawi yonse, ife nkumamva, nkumaphwasula, nkumadalitsika ni nda Yesu. And nachita nenetsa kuti sitikuchita mopaza, timayenda pang'ono pang'ono. Bhuku lija la Genesis, pang'ono pang'ono pang'ono, tinayiyamba kale kale chaka chatha, kainali Juni kandi Meyi kandi Julayi, mpaka nokupita nayo South Africa. Tabwerako tili m'buku lomwe la Genesis, mwapang'ono pang'ono pang'ono pang'ono. Believer, talimbikitsika. And buku limeneli nzodzadza ndi zonse, ma topic olekanalekana, nkhani za mabanja menemo, nkhani za bizinesi menemo, taonatu zambiri, nkhani za uzimu menemo, menemo tikhale bwanji ku dziko menemo, nkhani za maliro menemo, modzadza ni minofu. Tadalitsika. Lero ndifuna tingutenga minofu apo apo apo, and mutsimikiza kuti oye, bukhuyi tanenepa, tadalitsika. Mawa ndikamabwera pano, mawali topic yatsopano. Haleluya! Kodi tikuitchanji topic imene? Believer, tiupitiliza buku la Exodo. Nditikambirana zambiri, koma topic yo tikuitchulana kuti ulendo. Tanena ni kuti ulendo, ulendo. Tifukula buku la Exodus, sitilonda in detail kuti chapter 1, chapter 2, aa, koma kungotenganso minofu minofu, chifukwaso ndi buku laitali kwambiri, mpaka natiyaone kuti Aisraeliwa adabwerera bwanji kwawo, zidakhala bwanji, adayenda bwanji. Mawali tidzakhala tikuyala maziko mawali. Believer, dzulo tinali pano. Ndiyambe ndi dzulo. Timanena kuti kusamalitsa mawu a malemu. Akamanena malemu, kusamala. Joseph adati, "Ndiumwalira, koma mafupa anga, mafupa mudzarenge, mubwerere nawo." Kusamalitsa, tidzisamala ma believer mawu a Mulungu. Tisamachite posedwa ndi anthu achikunja amene amasamala gogo awo akamwalira. Akati dzenje langa lisakwiye, anthu amakayikumba malire osafika mbondo. Kusamala mawu a agogo awo, mawu a mbuya awo achikunja, mawu a mfiti zawo amasamala. Koma ana Mulungu sasamala mawu, ana Mulungu sasunga chiyero, ana Mulungu sasamala. Ambuye tithandize kwambiri. Paja lero ndati ndasenza katundu ambiri pofuna kuwomba mkota mu topic imeneyi mu buku la Genesis. Believer, nimafuna kuti tiukumbutse mu buku limene ife takambirana zambiri. Ndidayamba chapter number 12, kuyitanidwa kwa Abrahamu. Mulungu amayitana. And Mulungu amene timpembedze amalemekeza kwambiri malo. Adamuza Abrahamu, "Ndili nawe zinthu zoti ndichite nawe, ndili nawe akatundu. Ndifuna ndikudalitse, Abrahamu. Ndifuna ndibukise dzina lako, Abrahamu. Ndifuna ndikusandutse kukhala mtundu waukulu, koma sindingachite pamalo pamene uli. Chokapo." Ndeti manena ife malo ngofunikira. Alipo malo ena, believer, okhoza khalapo pamenepo, pamenepo sipamalimidwa. Umafunika udziwe kuti pano kodi anthu amalima kapena samalima. Malo ena, believer, sungadzalepo mtedza. Malo ena, believer, chinangwa sichimalola. Malo ena chimanga sichimalola. Malo ena mbatata yakachewere singalole. Kunsanje kuno simalimidwa, kulibe malo ake, sangapezeke kachewere. Pitani Ntcheu, Dedza, madera ena ozizirawa, mukampeza mbatata yakachewere, koma simungayipeza kuilima kunsanje ndi Chikwawa. Simalimidwa mbatata imeneyi, imangobwera. Why? Malo, malo. Ndiye Mulungu amalemekeza malo. Malo ena ukakhalapo, believer, kufunsiridwa sungafunsiridwe. Malo ena ukakhalapo, believer, bizinesi simayenda. Tayena ni manena pano m'topic yomwe kunsanje kuno kuyendesa bizinesi ya mablanketi kuti ugulidwe ndi kuti udzagulitse mwezi wa Juni pano, olo mvula ikugwa, mene kukutenthera, mablanketi anthu sakugula, samagula. Ndiye mupite mmalo ozizira malo, koma mukapita nawo kudedza, kumulanje uku, mupite nawo mablanketi amene muzuzu achijonijoniwa, mutakata kwambiri. Koma kuno nthawi inoyo ndithudi simugulitsa, olo akhala okongola bwanji, anthu adzingoyang'ana kuti titani nadzo idzi? Why? Malo. I believe tinadalitsika pamenepa, tinalimbikitsika napo kwambiri. Tati tikuchita kutani apa? Tubwereza minofu imene takhwasula, kunguompa nkora, kutani apapa? Kupangula, kumalizitsa. Tatafunanji? Tadalitsika ndi ziti, makamaka muphunziro ya Abrahamu ndi mbumba yake? Tanene patu bwanji nkhani ya maloyi? Tinadalitsika nayo kwambiri. Tinaonanso ife kuti Abrahamu amene anatsikira, ndiye tinachita kukambirana kuti ulendo otsikira ngovuta, ndi kuja kumene mkazi wake mfumu idansirira ku Igupto. Atapitanso kwa Abimeleki, mkazi uja adasiridwanso. Ndi chifukwa choti udali ulendo otsirira, otsikira, adayamba kumuza mkazi wake, "Chonde usakanene kuti ndine mamuna wako, ukati ndine mlongo wako." And atafika kumene kuja, akuti mfumu idansirira, adamtenga Sara, mkazi wa mapangano, nkulowa naye nyumba. Ndi Abrahamu ankapembedzera, "Mulungu chonde, Mulungu chonde." Ndiye Mulungu kumwamba adatsika, adankantha, adamgulula injini bwana mfumu. Sizidatheke zimene iye ankafuna. Ndiye babwana kuti Mulungu adamuza kuti, "Ukufa." Mkazi uli naye ngwa mapangano. Ndeti matsindika kuti maso mwamwa mwamwa kusilira akazi ayeni, mudwala. Ena ndi chinzimu chosilira, muli ndi akazi kana mmafunanso akazi anthu ena, kusilira akazi abwana, kusilira akazi a bishopo, kusilira akazi abusa, ena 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 ena. Mulungu akuphani ziwalo inu. Ndi ukamba ndi ena akudwala chifukwa cha phada amene wosilira akazi aeni, maso mphumpu, maso mwamwa, maso mwamwa. Mkazi wanu atani? Chinzimu cha Abimeleki, chinzimu cha mfumu ya ku Egypt, kusilira mkazi wa mwini. Zotsatira adadwala usiku wonse, serious, osati yekhariye, iye ndi ana ake omwe, mpaka na Ambuye kunena kuti ukafuna kuti uchire, akupempherere mwini mkazi mamwe ache. Mpaka na bwanji watinamisa Abrahamu akuti pano palibe kuopa Mulungu, palibe kuopa Mulungu. Kenako adachita chomperekeza tenti kansiya, koma before kupita kansiya adachita kwaye kwapempherera kuti achire. Ngati akadapanda kudzichepesa, akadakhala gojo, akadakhala kugwa mpapaya. Ena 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 ena, musamale, musaone siketi ikudusa, mwamba kale kusilira, amene basi ndigonane naye, amene basi kumangosilira ma intercessor, kusilira anthu opembedzera, kusilira anthu odzozedwa. Inu musamale kwambiri, Mulungu adzakukanthani ndi kuwononga thupi lanu, kubala osabalanso, chinzimu chosilira. Ambuye atithandize, Ambuye ndi zimene takambirana atu mu topic imene, ndi zilipo zambiri, sitingathe kuzimaliza. Haleluya! Ndefe tidaona Abrahamu pamene ankatuluka, adatulukanso ndi Loti, ndi anthu aja adayambana chifukwa cha dziweto. Ndi dano tadalekana. Believer, pali anthu ena pa dziko pano pamwe umafunika ulekana nawo. Chifukwa mikangano, simungakangane chifukwa cha mbuzi. Ena mpaka napano kukangana chifukwa cha nkhuku, kukangana chifukwa cha nkhumba. Ubale gwede gwede, opemphera limodzi gwede gwede. Pali ena apange release, lekana nawo. Ndi Abrahamu akumuuza Loti, "M'bale wanga, tisalimbane chifukwa cha abusa, tisalimbane chifukwa cha nkhosa. Sankha. Ukapita kummawa, ine ndidzapita kumadzulo. Ukapita kumadzulo, ine ndidzapita kummawa." And atapasa mpata umene, Loti adasankha kumadzulo, adaonako green. Believer, green amapusisa, osadziwa kuti akusankha ku Sodomu ndi Gomora. And adakumana nazo Loti konko, chifukwa ku Sodomu ndi Gomora kudali chisawawa, chisembwere choyipa, chochita gonana ndi ziweto, chogonana pa ubale, kugonana muno kokha. Ndiye Loti adakumana nazo kumunsi, adakumana nazo kumene kudali green, kuti ziweto zanga zikadye bwino, pamene moyo wace wauzimu udakumana ndi nkhondo zopsa kwambiri. Muzisamala ndi chisankho. Akamati sankha uku, uzichita kupemphera kuti usankhe malo abwino, chifukwa Abrahamu adakhala kumtunda and Loti adali kumusi. Zotsatira adakumana nazo mbonaona. Angati amene mwayambana pa ubale chifukwa cha nkhuku? Ambuye akuthandizeni. Ena tabusa nkhani imene tayiphunzira mwamuna, mwina mwatipeza pakati kapena tinaphunzira zimenezi, and tinadalitsika ndi kulimbikitsika kwambiri. Ndipo ife tinaona kuti chapter number 22 bifa tikuchita chopaza kuti tilenga apo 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 apo. Chopereka chilipo cha mitundu mitundu. Ndefe tidaona chopereka chapamtima. Believer, nena kuti chapamtima. Takhala tikupereka koma usati zapamtima. Ndi Abrahamu atakhala nthawi yayitali opanda mwana, Mulungu adampasa mwana. Ndi atampasa mwana, Mulungu adamuza kuti mwana amene umpereke akhale nsembe. Ndakuti Abrahamu message itampeza, adangonyamuka iye ndi antchito awiri ndi mwana wakeyo, ndikutenga bulu kuti tiyeni. And nkhani imene sadauze mkazi wake kuti Mulungu anena kuti tikapereke mwana. Ndi kuphunzira timanena kuti zopereka zina zisitimauzana. Muganiza bwanji akadati Abrahamu amuza kuti, "Mkazi wanga, tabwera Sara, Mulungu anena kuti mwana tikampereke nsembe"? Nkhani imene ikadatha bwanji kwa Sara? Kodi nkhani isakadalengeza zodiac ngati ndi lero? Kodi sakadaoneka opepera, openga Abrahamu? Kodi aboma sakadabwera kudzamanga? Mwana mmodzi wampeza movutikira, mpereke nsembe. Kodi sakadakhala wa satanism uyu? Akadatchuka bwanji Abrahamu? Ungamatenge mwana mpaka nakantentha pamoto? Mulungu ache ndi uti wopha anayi? Mulungu ache ndi uti wofuna nsembe ya munthu? Mulungu ache ndi uti? Believer, koma Abrahamu, tate wa chikhulupiriro, adamvera mawu a Yawe. Adatenga ntchito ndi kutenga bulu, ulendo, atatenga zonse, mpeni, atatenga mapoto. Atafika mbali mwa phiri, daphunzira zimenezi, atafika mbali mwa phiri, adauza nyamata aja, "Khalani pano ndi bulu, ine ndi mwanayi tikwera." And mwanayi adansenzesa, adansenzesa poto, adansenzesa nkhuni. Tiye, mipeni ili m'manja, mwana uja kukwera phiri. Adafunsa, "Daddy, mpeni idatenga, nkhuni idatenga, nkhosa ili kuti?" Ndiye daddy amuza kuti, "Tiye, Mulungu akapereka." Haleluya! Chopereka chapamtima, believer, chopereka chapamtima sitimauza munthu. Chopereka chapamtima sitimapempha akazathu. Chopereka chapamtima sitimapempha amuna athu, savomereza. Chopereka chilipo china chapamtima chimene Mulungu amakuuza kuti uchite, chifukwa ukamfunsa anzako adzakutenga ngati wapenga, mutu wako sukugwira. Udzamva, "Ungapereke chimenechi? Ungapereke chimenechi? Ungapereke?" Mpaka na nkhani ayidziwa nkhoswe, "Akazanga kuno mutu sukugwira, akazanga kuno soche sizikumveka, akunena kuti afuna perekeza." Believer, pali dzina zopereka. According ndi Abraham, adapereka chapamtima choposa ndalama, chapamtima chapamwamba, adampereka Isaki. Mulungu sadakhale chete, nkhosa idaperekedwa. Haleluya! Ndeti maphunzo nati usamakonde kukhala munsi mwa phiri, dzikwera nawo phiri. Mwakumbukira pamene paja ajabusa aja kumangokhala ndi bulu kulekukola? Anthu ena opemphera amangocheza ndi bulu, moti pato akununkha fungo la bulu. Sungabwere nawo phiri ukapereke. Munsi mwa phiri umangoyang'anira bulu. Mapembedzero ali pamwamba pa phiri, kupemphera pamwamba pa phiri. Zopereka pamwamba pa phiri, maso ndi maso ndi Yawe gagaga pamwamba pa phiri. Ukakhala m'munsi mwa phiri udzingoyang'anira bulu. Kuteko pali akwayala ambiri oyang'anira bulu, pali opemphera ambiri oyang'anira bulu, moti pano akungonunkha fungo la bulu, chifukwa pa iwowo akungoyang'anira bulu. Bulu uja akamabhibha, bulu uja akamanya, bulu uja akamakodza, and mafungo onse amakhala ndi anyamata oyang'anira bulu. Opemphera ngati pano mafungo koka. Ambuye atithandize. Minofu taphwasula zambiri mu topic imene, believer. Tadya zochuluka ife mu topic imene. Haleluya! Muyuda dzikwatira Muyuda imene mwayikumbukira pamene amakwatira Isaac banja, anamtuma wantchito uja. Haleluya! Anamtuma wantchito, "Pita." Ndadapita ndikufika kwa Labani. Mukumbukira hani imene? Ndi atakuti adapemphera wantchito, "Ambuye, mkazi wa mbuyanga, mkazi wa mbuyanga, akabwera amwese ngamirazi." Tinakambena zimenezi. "Amwese ngamira, akatuluka ndipase madzi, ndimone akhale wachifundo, akhale iye." And padabwera ambiri pachitsime paja atafika wamthenga wa Abrahamu. Ndi atafika Rabeka, mpamene mnyamata uja amampempha, akuti mtsikanayi adatuluka kumpanda. Timatsindika apa, enanu mufuna mabanja koma simumatuluka, mumakhala kumpanda. Mamuna akuonani konko kumpandako. Mudzituluka nthawi zonse. Mumakhala mgalimoto, matinted, matinted, nkhope yanu anthu samayiona. Mukamayendesa saso galimoto anunso black black, Nthawi ina kuyendako pansi kuchoka ku nyumba kwanu kulowa munsika, galimoto mwina mutayisiya, ehe, magalasi aja mutachosa m'maso. Mukakumanaso ndi anthu, akapereka moni kumayankha, chifukwa ena zedi banja mukuyifuna, koma kunyada. Wina akakuyimisani kumuyankha osasamala, Osamuyang'ana, mulibe naye chidwi. Dzichepeseni, imani. "Muli bwanji?" "Tili bwino." Kumwetulirako. Kaofuna ukwatirani ndi ameneyi. Mwina wina dzangupitisa ripoti kwa wina amene akupemphera kwambiri, akufuna mkazi, amazati, "Ndakumana ndi mkazi wina, koma amene ndamuonera bwanji." Mutamuona plus, zimafunika nthawi ina kuchoka kumpanda, zimafunika nthawi ina kuyenda pansi, zimafunika nthawi ina, believer, kuyenda, kupasidwa moni ndi kuyankha, osadzikuza, osadzichepeseni. Mukabweranso kani maminibasi, kani magalimoto, osati maso pa foni. Munthu mwina ineba osammonika, wala kumpasa moni palibe. Magalasi anu alumu, mwayikaso ma headset mmakutu mwanumu, maso ali pa foni, pa WhatsApp, muli pa Facebook. Kuchokera ulendo wautali, mwakwera ndi mamuna oti akufuna banja, koma chidwi olo kummonika, olo kumpasa moni palibe, olo kumwetulira palibe. Kugula munjira madrink onse, kumangomwa, kumangodya, kudya ati otseka maso kuti wina. Kodi simungagawane ndi neba olo kumpangisa kalipo achite ukana yekha mmene basimo mubasimo kandi ulendo wa ku Joni, tatenga nawo drink, mati, "Aya, ndili bwino." Ah, zimenezo zimampangisa wina, mkazi amene ngorani, mamuna amene ngorani, zimene zimampangisa wina mpaka nopesa banja titonse. Koma kukhala pamenepo, nkhani ndi WhatsApp, Facebook, thandizo mwinayo pompo. Ambuye atithandize, Ambuye atitsogolere. Ehe, tidziyankha moni, tidzituluka kumpanda. Si nthawi zonse mgalimoto, kumayendanso pansi nthawi ina, kulowanso munsika muja, moni ndi anthu, "Alo, alo, asisi, muli bwanji? Achembwa, muli bwanji? Kodi mulipo? Kodi mulipo? Kodi mulipo?" Anthu nkuma, "Ah, ndi ndani amenewo?" Amafunsana mukangu, "Kodi ndani amene? Kodi ni mwana wa ndani? Ndi mkazi wa ndani?" Anthu, "Ah, asanakwatidwe tu, akupempherera mamuna." "Ah, munazona namba yache muli nayo?" By and by tiumaona ife Rabeka adachoka kumpanda ndikudzatunga madzi. Mtsikana udzichepesa ndikutungira ngamira za mnyamata wa Abrahamu, mpaka ana adatengana naye mpaka na kunyumba, chifukwa pemphero lache idagwira. Atafika kunyumba kuja, kumpasa chakudya, "Ndisadye, ndabwera ndi nkhani, mbuyanga andituma." Atatha kambena, mpamene ankadya. Believer, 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 tamvera, siyani kunyada, dzichepeseni. Enanu ni nthawi chabe, Mulungu nthawi yanu ikubwera kuti mukwatidwe, koma ena simumadzichepesayo, anthu akukuopani. Chi amene ndiye ndikakhala wantchito waketu amene nthawi zina kuonesa moyo wa simple. Tayenda nikone pansi, taphunzira zimenezi. Ambuye tithandize kwambiri. Haleluya! Nkhondo zoyambira m'mimba, mwayikumbukira topic imene ana kubadwa banja limodzi, ma twins, Esau ndi mng'ono wake Yakobo, ana abambo a Isaki? Mwayikumbukira nkhani imene ali m'mimba? Mulungu adanena kuti m'mimba mwako, Rebeka, muli mitundu iwiri amene akulimbana. Nkhondo idayambira m'mimba, kuthibulana kochokera m'mimba, kulumana kochokera m'mimba. Mtundu wina samagwirizana, zochokera m'magazi, za m'mimba, kulimbana kochokera m'mimba. Ndiye Yawe anena kuti wamkulu adzakhala kapolo wa wang'ono. And atabadwa wang'onoyi adakhaladi mfulu, and wamkulu adambwambwana chifukwa ntchito zidali zosiyana. Uja adali osaka, atapita mtchire kasaka kumene kuja sadaone nyama. Atafika kwa ng'ono kuti undipase nyemba, wang'ono kuti no, ngati ufuna nyemba zanga tigulane ndi ukulu. Mkulu adagulisadi ukuluwo. Kena atautakata ukulu uja, madala afuna amwalire, pofuna omwalira adati fadalise mwana wamkulu. Nthawi zina timatsindika pano, tikamagulana chinthu tidzisayinirana, chifukwa pali ena ofuna kudya kuwiri. Ena tina pano malo malo enieniwa mufuna kulumana nawo, ena ofuna kudya kuwiri. Believer, limodzi ka ndiye Baibulo nakuti atamuza kuti ndifuna ndikudalisa, dankadi mphiri cholowa cholowa mwana uja adaza. Mulungu adachita kuyilowerera chifukwa mawu anena kale kuti wamkulu adzakhala kapolo. Ndiye kuti Rabeka adayilowerera mpaka na mwanayi adapitisako nyama yochita ukazinga m'mudzi ndi ukadalisidwa m'malo mwa mkulu wake uja. Haleluya! Osamafuna kudya kuwiri ya. Ukagulisa chinthu, achigulisa, wagulisa kale, ugulisa anthu angati? Galimoto imodzi ugulisa anthu angati? Uh-huh. Munthu mmodzi ukwatiwe ndi amuna angati? Sunganene kuti ndakwatidwa kale. Ring bwanji suli pachibwenziwe? Ndakwatidwa inde, koma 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 cha muli pabanja. Ningathe kunena kuti ndili pabanja kapena sindili pabanja? Yankhani pamenepo ndicha phada, eh? Mufuna mugulidwe kuwiri, mukhale ndi zibwenzi ziwiri, chinzimu chinzimu cha Esau. Osauza tati bwanji ndagulisa kale ukulu chifukwa cha njala. Yakobo ndi wamkulu, mundalise, afuna adalisidwe nyemba za mwana udadyanso munthu mmodzi. Ambuye atithandize. Dziko langa ladzadza ndi atambwale opanga choncho. Adadya koma amafunabe kuti ata adye konsekonse. Oh, haleluya! Ndiye tidaona ife kuti thawa nkhope yapongozi yakwiya. Mwakumbukira Yakobo, mbuzi zake zidachuluka kwa Labani. Ndiye ana Labani adapangira eka mkamweni kakutukuka, mbuzi zonse ndi zache. Ati, ah, nanga banjayi tidakambirana bwanji? Nkhani ya banja ndayikamba kwambiri. Adansinthira, iye amafuna Lecho, kumpasa Leya. Nkhani imene idakambirana. Koma ndili kumapetoko, anthu ajabereka ali mchuma chawo, ndi mbuzi zinkachuluka kwambiri za Yakobo. Believer, dzinthu za ana Mulungu zimachuluka. Ndati ripoti idafika, kankamweni kakakulemera, mbuzi zonse ndi zacha. Labani adakwiya, ndi atakwiya adangothawa Yakobo ndi akazi ake. Ndiye banagoti thawa nkhope yapongozi yakwiya, thawa, thawa. Haleluya, haleluya! Tadalitsika, talimbikitsika kwambiri mu topic imeneyi. Mwana Mulungu, nzofunika kuthawa. Ndiye tinakamena kuti mkazi ngodula. Mukumbukira, mkazi sitimatenga ulere. Ena ndilankhula pano ali limodzi pano kunja kwa dziko. Mudathokoza, mudathokoza kwa makolo. Mkazi ngoto simungagule inu amene mumalowola kandi kumpoto, inunso asena simunati mkazi ndidagula ndi mafupa omwe, simungati. Tinatsindika pano kuti Yakobo adagwira ntchito 14 years kuti atenge mkazi. Sitimangotenga mwana wa munthu lereya, tiperekeko kenakake. Ziko mongofunikira. And zimene timapereka, kaya ndi ng'ombe, kaya ndi mabelo a shuga, kaya titchaja ndalama, amangokhala zikomo, chifukwa sitingakwanise kumgula mkazi, sitingakwanise. Ndeti manena kuti mudziwa kudziko kuno anthu bere yeniyeni ya mzimayi adayidula mpaka na kugula magalimoto odula bere, mano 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 a mzimayi, mpaka na wina ali mabenzi, ali ndi mafakitali, chidalemera kwa mpira nkapanga bizinesi yogulitsa ziwalo za azimayi. Ndeti mafuna ndikuwuzeni kuti mkazi simungathe kumgula, chifukwa mkazi ngodula. Dzino lokhali, dzino lokhali ndi chigalimoto cha mwamba kwambiri, chilenja. Muli ndi munthu wodula koma simmadziwayo. Sitimatenga ulere mkazi. Kamfunseni Yakobo adaweka. Sitimatenga ulere. Muli nyumba tondoviro, ana mpaka na zidzukulu sakukudziwani apongozi. Mpaka na pano simudaperekeko zikomo. Ndimati mupite mukapereke zikomo kwina kumukupepesa kuti mudayamba kubalana opanda dongosolo, mudangobana. Mkazi sitimatenga ulere. Ambuye akulankhuleni inu amene muli ndi mwana wamwini opanda zikomo kwa makolo. Pitani mukapepese, pitani mukambe kuyendera limodzi. Ndiye tinaona ife kuti wamaloto sadusa mophweka. Believer, loto imazunza. Nthawi yapano sikundivomereza ndichite mopaza motere. Loto imazunza. Amene ali ndi mpira ndi amene amamakidwa, and ana amagenda mtengo umene uli ndi dzipaso. Tamaona ife Josefe kungobadwa, maloto adzakhala mfumu. Abale ake adadana nazo. Bambo ake adansokesera chimwinjiro, chinkanjo chabwino kwambiri. Abale ake adayipidwa. Kudziko kuno kuli anthu ansanje, mpaka na meeting, "Ine sindingalole kuti kamwana kakhale mfumu." Kutchire kuja kadabwera, adakagwira kamaloto kaja, kukavula mayala, kukaponya nzenje, kukagulisa ni Maishimaelo ndikufika kwa Potifara. Wamaloto sadusa mophweka. Mafuna ndilimbikitse wina, nkhondo zimene ukumana nazo, loto yako nje ikulu. Ndiwe mtsogoleri mawa, banja lako njapamwamba kwa mpiri mawa, umadusa mokhwekhwerezeka chifukwa cha katundu amene Mulungu akusenzesa. Akamakuponda, akamakufinya, ndiye kuti loto lako nje ikulu kwambiri. Chilimbikiso changa, nkakamirebe Yesu. Joseph mpaka na kwa Potifa ndikukagwira ntchito za munthu wamba. Mayi Potifara mpaka nakunsirira, mpaka nakumgwirira mwanayo, mpaka nadamangidwa, mpaka na mprison. Wamaloto sadusa mophweka. Chenjezo langa nali kuli dzazimayi dzina zosirira ana, thawa. Azibambo ena osirira ana, thawa. Usamangokhala tondoviro, aa. Joseph adathawa kutetezera loto. Wina uli tondoviro tondoviro, akugona pompo, thawa, thawa. Kuli zidya makanda, thawa. Wamaloto sadusa mophweka, sadusa mophweka. Ndefe tinaphunzira zambiri. Yuda ndi Tamara, mwayikumbukira nkhani? Chapter chovuta kuphunzitsa kwambiri, Genesis 38. Yuda adakakwatira mkazi wina ndi adaberekako ana kumene kuja, ndi ana atu adali woipa. Mulungu adampha mwana wina wamkuluyo, ndiye kudasala Onani. Ndi adamuza kuti, malingana ni mwambo, utenge mkazi wa mchimwene wako ubereke naye. Ndiye mwana uja, malo moti abereke naye mulamu wake, adavomereza ndikulowa bwino kuchipinda. Kenako mbewu adatayira pansi. Tinatsindika pamenepa, zimanyansa Mulungu kutayira mbewu pansi. Inu wa mzimu wachigololo wagwiritsa ntchito makondomu, zimanyansa Mulungu kutayira pansi. Tabusa, ife tikufuna tilere. Fufudzani njira zina zolerera. Si ana Mulungu, njira iyi siyabwino. Mulungu adampha Onani kupheratu. Ungataye pansi mbewu iyi? Sitimataya pansi. Waye ukuchita phada? Adampha pomwepo pakana kukwiriridwa. Yuda adachita mantha kuti apereke Sela uja, sadampereke mpakana mzimayi uja adampanga release, "Pita kwanu, akakula tidzakuitana." Mukukumbukira nkhani imene? Mpaka na mzimayi adapanga pulani kuchosa nsalu zamaliro nkudzagona ndi apongozi ake. Ndife tidaona kuti pakubala mudali ana awiri m'mimba muja. Mwayikumbukira nkhani imene? Mpaka na mwana wina namwino akuti adachosa dzanja. Ndiyati manena kuti kuthamanga sikufika. Ena tulusa dzanja lawo koma si ana obadwa. Kuti usa dzanja sikuyamba kutuka ndi mutu, aa. Zidadabwisa namwino kuti wachingwe chofira adakhala otsirizira. Nthawi yapano sikutilola, believer. Haleluya! Ena adangotsogoza dzanja osati mutu. Osamadandaula nawo ya, osadandaula nawo ya. Ndife tinaona, haleluya, tinaona ife madalitso ndi matemberero. Mwazikumbukira Joseph, I mean Yakobo akudalitsa ana ake, madalitso ndi matemberero. Ndiye timene kuti temberero njoyipa, imalowa m'magazi. Ndiye temberero timayichotsa ife pakupemphera, kusala kudya komanso zopereka. Ndiye tinatsindika kuti chitseko chilichonse chili ndi kiyi wake. Mundimva? Ku kitchen kuja kuli chitseko, kiyi wake safanana ndi wa khomo lanu lalikulu. And kuchipinda kujaso mudaloka, makiyi wangosiyana. Zina tikhoza kugwiritsa ntchito kiyi yakupemphera, zinthu nkuyenda. Pamene pena kusala kudya masiku 3, zinthu nkutseguka. Zina zimafunika kupereka zakhumi kuti zitseguke. Makiyiwa ngosiyana, koma mukafuna kuti kiyi mmodzi atsegule pena paliponse, sizitheka. Ndinokwera phiri kwambiri, mwina sizikulongosoka. Yambaninso nikupereka zazikhumi, tayambani kuwinda, tayambani zachifundo, mumuone Mulungu kuti achita bwanji pa moyo wanu. Koma mukagwiritsa ntchito kiyi mmodzi yemwe, malumu onse kiyi achakhale mmodzi, sizimatheka and sizidzatheka. Muchedwa, mucheredwa, mudzingodandaula, mudzimona ngati Mulungu osayankha, koma rambwali ndinuyo. Ambuye akuthandizeni. Ndinaona ana ife akudalitsidwa, ena akulira, akulira. Achina Rubeni akulira, a Simeoni ndi Levi nkhaniso idakula. Anthu amene oyipawa ati adapha anthu ndi kukwiya kwawo, mpakana adapundula ng'ombe. Tidazona zimenezi. Koma Yuda adadalitsidwa. Ndiye tidamfukula Yuda imwe apada kuti Yuda ini ndani. Tamfukula Yuda mpaka na buku la Estere, buku la Danieli, kuti mbumba ya Yuda ndi imeneyi. Ayuda amakumana naso, koma Mulungu wawo akadzuka amalanditsa. Ndiye Muyuda mano adzayera ndi mkaka, Muyuda maso kufira ndi dzakumwa dzaulemerero. Madalitsono amene, haleluya. Koma petopeto ife tinaona, nthawi yapita apa, haleluya, tinaona ife maliro. Ndiye tamba kuonera patali imfa ya munthu opemphera. Taona ifenso patient opemphera. Mwakumbukira mapatient ena kuzunza, kuzunza, "Mungu ndiyang'ana, Mungu ndiyang'ana, mufuna ndiferi, mufuna nditsogoleri, Mungu ndiyang'ana." Amazunza ende akafuna kumwalira ndilekaleka, kanyanga ina nkhosi, leka leka, kutukwana chikazi chokachoka tsala. Uyu kumene kukupita iye ndikugahena basi. Uyu apita kaphi kutukwana, umwalira kutukwana wamamuna, koma kutukwana chikazi, kena kache nkachikazi, koma kutukwana chimuna, kutukwana, kufa kukanyanga wina pakhosi. Patient osapemphera. Haleluya! Taphunzira zambiri, tadalitsika zambiri. Pepani, maminitsi achita kuchuluka pa, mundikhululukira. Timafuna kuti tiombe mkota, timalizitse mawa. Mundilondole poyala maziko muphunziro lija la ulendo, buku la Exodo. Atate, zikomo, mwatiphunzitsa, mwatilangiza zambiri mu buku la Genesis pamene tinkafukula Abrahamu ndi mbumba yake. Mutitsogolerenso pamene tikuyamba buku la Exodo m'topic ya ulendo. Mulungu, muyende nafe mdzina la Yesu oyera mtima. Tiyankhe kuti amen and amen.